Sí, nos ta super contento cu e acogida, e cantidad di hende cu a bin a sali un diadomingo anochi pa celebra e World Jazz Day, no? Kimen Aruba tambe tin su crowd di jazz aficionados. Kico tur e anochi aki a trece? Mirando e tipo di edad tambe di hendenan cu a bini, kico boso a prepara pa nan? Well, mi ta kere cu semper ora bo tin un tiki di appreciation, ke men bo ta aprecia, bo ta bo tin un tiki di background di e musica, bo bo tambe por disfrut'é den otro manera, e ambiente, nan tin hopi respecto pa e musico, bo ta wak cu tur hende ta baha nan voz ora nan ta toca, nan ta duna nan nan atencion, nan ta duna nan respecto riba e tarima, cu ta hopi importante pa nos tambe. Y nos kier a haci un anochi diferente, p'esey. Trece na San Nicolas, pasey tambe trece e vibe di jazz na e pueblo di San Nicolas. Anto nos asina contento pa wak asina hopi hende sali awe nochi. Nos por bisa esaki por ta un continuacion, principalmente un evento pa crowd di e edad aki? I mean, e ta un great, mi ta gusta e idea di traha un iniciativa pa bin mas cu mas musica den bibo, anto e tambe e ta otro nivel, mi ta kere nos ta eleva nos tipo di musica, ta musiconan educa, nos tin sopi studiante, nos ta tin e support di sponsors, anto nos tambe por a trece talento di pafo, pero manera bo por wak nos ta yen di talento local, anto e ta super nice cu nan mesun crowd bin duna nan apoyo. Lo bo organisa esaki bek? Mi mi lo gusta, I mean definitely ami mes, Carlos tin mas di diesocho aña haciendo e Jazz Appreciation Month, ami a join forces cu Carlo ocho aña pasa, anto tur aña nos ta traha cu otro, mi ta sigur nos lo ta bek, e semper ta bin cu ideanan nobo, nobo energia, pero si nos por haci esaki den un amplia den un base unda nos por trece na San Nicolas hopi biaha mas, lo lo fantastico. Gradici cualke persona? Tur e hendenan, prome e sponsorsnan pasobra hasi un evento asina, pone un production together, pone promocion den ta tuma tempo, ta tuma fondonan, ke ta algo ku ta tuma nos lunanan den preparacion, pero tur nan ku apoya nos definitely danki na nan, e ta un lista extenso mi no ke bai over, y tambe especially e hendenan ku a sali awe nochi duna nos e support, bin ku nan mes un stoel, hasi nan reservacion. Ta canando rond, esey ta mas importante. Artista si no tin su publico nan no ta haci mucho.